Tallinna Lastehaigla toetusfond loodab tänavugi jõulude eel ja ajal annetajate abile. Oma majas korraldatakse jõululaata 8. aastat ja see on alati hästi vastu võetud. Tänavuse laadalt kogutava ning annetajatelt saadava tulu kasutamine on selge. Selle laada tulu läheb siis vastava aasta projekti juurde. Nii et tänavu aasta kogume me siin toetus siis kõnniroboti ostuks. Sellel kõnnirobotil Tallinna Lastehaiglas on vanust 12 aastat. Nüüd vajab see väljavahetamist. 2011. aastal soetatud robot on aidanud paljusid liikumispuudega lapsi ning muutunud asendamatuks taastusravi osaks. Kui sellega peaks ühel päeval midagi juhtuma, oleks ravis suur samm tagasi. Seade on moraalselt ja tehniliselt vananenud. Tõesti, paljud osad ütlevad üles, uusi meil enam võtta kusagilt ei ole, sellepärast, et tehas enam antud mudelit ei tooda. On tõesti juhtunud päevi, kus robot meil seisab. 9-aastane Maria käib isaga 2 korda nädalas Tallinna ravile Tapalt. Nüüd on ta 9, siis 5 aastat. Kui sageli tuleb siis sõita Tapa ja Tallinna vahet? Üldjuhul 2 korda nädalas. Kas see kulukaks ei lähe? Eks ikka läheb kulukaks, aga lapse tervis. Kasu on tast kindlasti, sest muidu ta jääks väga, väga kangeks. Füsioterapeut pani lapsele ortoosid jalakülge ning robot lülitati tööle. Protseduur võis alata. Väike Maria kõndis 1/2 tundi, selle ajaga läbiti kõnniroboti abiga umbes kilomeeter. Robot imiteerib lapse õiget kõnnimustrit. Robot kordab ühte ja sama liigutust õigesti ja mitmekordselt. Ilma kõnnirobotita on füsioterapeutil väga-väga raske kõike seda tööd ära teha, et kõnnirobot abistab siis füsioterapeuti. Roboti töö on programmeeritav sõltuvalt patsiendi vajadustest. Sellest lähtuvalt me seadistame siis roboti lapse järgi. Meil on võimalik kasutada kas väikseid jalgu või suuri roboti jalgu, sõltuvalt lapse pikkusest. Pealinna koolid korraldavad adventi ajal heategevuslikke jõululaatasid ja nende nimekiri pikeneb iga aastaga. Rokalmaare kooli õppurid kogusid tänavulaadalt 1800 eurot. Seegi summa annetati kõnniroboti soetamiseks. Tallinna aasta sportlased on Kelly Sildaru ja Janek Õiglane. Vigursuusataja Kelly Sildaru võitis Pekingi taliolümpiamängudel pargisõidus pronksmedali ja rennisõidus 4. koha. Janek Õiglane võitis Euroopa meistrivõistlustel 10 võistluses pronksi. Tondiraba jäähallis toimunud pidulikule tunnustustseremooniale saatis Ameerikas olnud Õiglane videotervituse. Ma ütlen ausalt, see auhind tähendab mulle väga-väga palju. Kohe kindlasti olümpiamängud, minu esimesed olümpiamängud ja minu esimesed olid ka väga edukad olümpiamängud, nii et ma arvan, et ma võin selle spordiastaga üleüldiselt ka rahule jääda. Mida see tiitel aastasportlane tähendab sportlase jaoks? See on väga suur tunnustus. Eestis on väga palju häid sportlaseid, häid naissportlaseid ja et kui see tunnustus saada, siis see on väga olulisel kohal. Parim noorsportlane on ujuja Eneli Jefimova. Parima parasportlase tiitli võitlis ratastooli kurlingu tiim koosseisus Kätlin Riidbach, Signe Falkenberg, Andrei Koitmäe ja Lauri Murasov. Selle nimel on nagu vaeva nähtud aasta aega ja käidud tegemas siin treeninguid. Parimaks võistkonnaks kuulutati Tallinna FC Flora jalgpalli naiskond, kes tuli tänavu Eesti meistriks, Eesti karikavõitjaks, Eesti superkarikavõitjaks ning võitis Balti liiga hõbemedali. Linnapea Mihhail Kõlvart tõdes, et Tallinn on väga sportlik linn. Ja Tallinnas on loodud mitmekülgne spordi toetamise süsteem, aga kõige suurem meie väärtus on jätkuvalt spordi inimesed. Selle spordi aasta kõige tähtsamaks sündmuseks olid olümpiamängud, meie pronksmedal, aga võib-olla ma tooks välja veel ühe sündmuse. On alustatud Tallinna spordihalli renoveerimine, oli asetatud nurgakivi. Järgmiseks aastaks Tallinna spordihall on valmis. Tallinna parimaks noorte spordiklubiks valiti maadlusklubi Nelson, kus regulaarseid harrastajaid on ligi 70. Tallinna lauluväljakul saab tulevikus olema uus külastuskeskus Väravahoone toiduala esinejate toitlustamiseks, kõlakoda 3000 pealtvaataja jaoks, kohvikuala ja uue toru väravad.
Augustis välja kuulutatud lauluväljaku ruumilise lahenduse ideekonkursi võitis ideekavand Kiigele, autoriteks arhitektuuribürood 3+1 arhitektid ja lootusprojekt. Peamiseks inspiratsiooniallikaks oli olemasolev maastik ise. Kui praegu on lauluväljak inimeste teaduses eeskätt laulupidude ja suuriritest ajal, siis oli väga oluline, et kuidas nagu seda parkiruumi ka muul ajal avada. Ja muidugi siis ka kuidas nagu kogu seda kontserti aegset logistikat ja liikumist parendada. Eelkõige tegime siis peatelje, mis ümbritseb laulukaart ja pikeneb kahele poole mere poole vaateplatvormiks ja teisele poole klindi pealsele. Ja teisena tegime igapäevase kasutus teekonna Kiige raja, kus inimesed saavad siis aeglaselt mõnuselt jalutada Kiige platsidel puhata. Võidutöö Kiigele oligi žürii sõnul avaliku pargialaga kõige enam arvestanud. Samuti oli originaalselt lahendatud uue kõlakoja asukoht ja funksioon. See kõlakoda on väga hästi ristkasutusse võetav. Ühelt poolt saab sealgi teha siis selliseid väiksemaid kontsertüritusi, kuid teisalt toimiks see hästi ka toitlustusalana. Lauluväljaku esmaseks kasutusalaks on ja jääb aga laulupidude korraldamine. Küll on järjest keerulisem lauljaid ja kuulajaid korraga alale ära mahutada. Aastade jooksul laulupidude külastajate arv on kasvanud ja tegelikult pole midagi teha, aga see taristu juba ei vasta nendele nõuetele ja väljakutsetele. Ja see tähendab, et loomulikult lauluväljak vajab arengut. Välja valitud võidutöö võetakse aluseks ka lauluväljaku ala detailplaneeringu algatamisel ning edasisel ruumilisel planeerimisel. Tallinn hakkab uuest aastast ruumiplaneerimise juures kasutama abistavat töövahendit rohefaktorit. Üldplaneeringutes hoonestusaladele määratud haljastuse protsent aitab osaliselt vältida sobimatute kõvakattega pindade suurt osakaalu. Samas ei pruugi see tingimata kaasa aidata elurikkuse säilimisele ega haljastuse kõrge kvaliteedi tagamisele. Siin tulebki mängu rohefaktor. Rohefaktor on üks väga tore ja vajalik tööriist selleks, et linnakeskkonnas paremini planeerida rohelust, rohkem kavandada looduspõhiseid lähenemise linnaruumi. Looduspõhised lähenemised on siis need, mis aitavad meil toime tulla paremini kliimamuutustega. Näiteks siis sagenenud on väga tugevad vihmavalingud, mille tulemusel tekib korraga hästi palju tulva vett ja probleemiks on siis see, et alati torustik linnas ei suuda seda vastu võtta, mis tõttu on väga oluline, et planeerida linnakeskkondaga selliseid nii-öelda looduslikke lahendusi, kuhu siis see tulvavesi saab ära voolata. Sisuliselt on tegu tabeliga, kus on välja toodud erihaljastuse tüübid, mida tuleks kasutada. Näiteks on seal välja toodud kõrghaljastuse, pöösa ja rohurinde ning vett läbi laskva pinnase ja vee silmade osakaalud, millega peaks planeeringus arvestama. Planeerija võtab siis selle tabeli ette, paneb sinna oma maakatte tüübid, oma nüüd rohekomponendid, mida ta saab planeeringu alla kasutada ja sellest siis tulebki rohefaktor. Me muidugi loodame, et see oleks tulevikus üldine, et igas projektis seda kasutatakse, aga nii-öelda esimeses etapis ikkagi võetakse see kasutus võib-olla siis Tallinna enda planeeringute osas. Ja siis seal testitakse seda ja kas see kõik toimib ja kui see kõik ikkagi toimib, siis ta võiks minna kohustuslikuks pikemas perspektiivis. Hetkel on tööriista testperiood, kuid Tallinn soovib juba uue aasta alguses seda uute projektide juures proovile panna. Ja nüüd me tasapisi hakkamegi seda läbi katsetama ja selle rakendamist proovima konkreetsete planeeringute varal juba. Planeeringu rohefaktorid kasutatakse juba mitmetes linnades üle maailma, näiteks Berliinis, Hamburgis, Malmös ja Seattleis. Mõnes linnas on tegemist kohustusliku, teises tungivalt soovitusliku linnaplaneerimise töövahendiga. Ökoloogiline võrgustik aitab linnasid jahutada ning kõrvaldada liigset sademevett. Alates tänasest on jõuluteemaliste vaateakende konkurssi hääletus avatud ning ka teie saate oma lemmiku poolt Tallinna Kesklinna valitsuse Facebooki lehel hääle anda. Osalejate seas on nii ilusa longe, õdusaid kohvikuid kui ka väikeseid poekesi. Teiste seas ka Katariina Gildi Savikoda, mis võlub oma valgetes toonides vaateaknaga.
tihti peal on nii olnud, et pole lundki olnud, et me oleme nagu pidanud seda valget joont juba mitu aastat. Me kogu aeg püüame, et see oleks öösel valge, et kui inimesed tulevad, et siis on ikka midagi nagu vaadata. Mulle meeldib alati, kui seal on nagu mingisugune, no et ta puudutab meid kuidagi moodi. Mitte lihtsalt, et see on palju ilusaid asja ja et ta ei ole nagu klišee. Me püüame nagu seda sama, seda pühaliku tunnet nagu kuidagi teist moodi nagu oma loomingus väljendada. Voorimehe kitsast tänavast läbi jalutades püüab pilku aga Karutalu šokolaadipoekese vaateaken, mis näeb välja täpselt sama magus kui seal pakutavad trüflikommid. Poe perenaise, Rootsi päritolu Ülva sõnul, on inspiratsiooni saadud antiiksetest asjadest ning ka kogu pood ise täidab meeled nostalgia hõnguga. I have mixed Estonian, Russian, Danish, Swedish, Swedish style on my window. Like the little Santa Claus there, he's actually over 100 years old and he has always been in the window with my family when they have a shop in Sweden many, many years ago. So he's a little traditional Santa Claus. Magusaid vaateaknaid leiab aga Tallinna vanalinnast veel teisigi. Loomulikult on jõulud saabunud ka pealinna vanima kohviku Maiasmoka vaateakendele, kuid isueratavad on ka kiirviideri saiakang šokolaterii või pagaripoiste vaateaknad. Kokku osaleb tänavu konkurssil 22 ettevõtet. Esimene emotsioon on mitmekesisus. Ehk siis see, et kui loovad võivad olla meie ettevõtjad, kes on keskendunud sellele, et kasutada ainult ühte värvi, näiteks ainult valget, tänase ilmaga väga sobilik, või kes on teinud vastupidi hästi-hästi värvilise, kellel on rohkem sära ja nii edasi. Jõuluteemaliste vaateakende konkurssi võitja kuulutatakse välja 22. detsembril. Võitjaks osutub see, kes saab nii žürii poolt kui ka Facebooki lehel kõige enam hääli.